Асовет Еидгыла ахаан аколнхарақәа аныҟаз ас еиԥш иҟаз апроблемақәа ақыҭсовետқәа рымчала ирыӡбартә иҟан, усҟан ақыҭақәа ироуаз ахашәа лахәгьы акыр ирацәан. Аха уи аахыс аамҭа маҷымкәа ицахьеит, аҭагылазаашьагь шьаҭанкыла аҽаԥсаххьеит. Ақыҭақәа рҿы инхо ракәзар, рхыԥхьаӡара акыр имаҷхеит, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа Отаԥ инхон 140 ҭаацәара рҟынӡа, уажә инхаз 45 ҭӡы иреиҳам. Акыр шықәса еиҭашьақәдмыргылацыз автомашьына мҩа ажәит, атранспорт ала акәым, шьапылагьы ауаа занысуам. Анхацәа аҳәара ҟарҵеит араион анапхгара рахь амҩа аҟаҵара азҵаара аӡбара иахаҵгыларц азы. Уажәы 15 километра инареиҳаны амҩақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Отаԥ ақыҭа, нас, ҿаҩа қыҭоуп. Абарҭ амшцәгьақәа ирыхҟьаны, нас аибашьра ашьҭахьтәи аҭагылазаашьақәа, амҩақәа реиҭашьақәыргылара, нас есымша уадаҩра ацын. Убыс иҳаԥхьаӡеит, абра Река аҷкәынцәа рхатәы техника рымоуп, атрактор ду, атрал. Абарҭ иааганы идҳарбеит, абарҭ амҩақәа ирҭбааны. Нас ани агрейдер иҟанаҵо ус мацара акәымкәа, ара хымԥада иаҭаххеит, амҩақәа иахьаҿыбгаз иҟоуп, алра иахьагаз ыҟоуп, ашәаԥыџьаԥ гылеит. Ну, имырҭбаакәа ауаа реиҭанеиааираҿы, нас инхогьы, нас арантәи ԥыҭк инаскьазгьы, нас Аҟәа дцеит, аӡә Очамчыра дцеит, абарҭ рыҩнқәа рааира азыҳәан абри ақыҭаҿы ҳаблацыԥхьаӡа амҩақәа аартуп, ирҭбааны иҟаҵоуп. Иара абри, иара атехника абра аус зуа мышкы 20 000 иаԥсоуп, асолиарка налаҵаны. Ҳара убыс иҳаԥхьаӡеит. Ну, хәымш, фымш ақыҭаҿы аус аур, нас ауаҩы имч ақәхартә, абиуџьет амч ақәхартә еиԥш иҟоуп. Егьыс нас анаплакқәа ааганы аус анудҳаруаз, уи нас иҵегьы зны хынтә, ԥшьынтә, хәынтә еиҳаны нас аԥара шәатәхеит. Акыр шықәса раахыс амҩа аҭагылазаашьа бааԥс иаргәамҵуаз анхацәа ракәзар, иҭабуп ҳәа рарҳәоит азҵаара аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Араион асовет ианрасҳәа ихаҭа дааит, ибеит, улҭагылар уҭымҳә ҳәа ажрақәа ҟалеит, амшгьы ахҟьаны, са сымацара сакәӡам, абра инхо зегьы убри аҩыза агәаҟрақәа ҳаман, иахаҵгыланы иҟарҵеит, иахьа сара аҳәашьа сақәшәаӡом, сызгәырӷьацәоуп. Избанзар, ари аҩыза амҩа сымбаӡацызт са сааижьҭеи ара. Отаԥ имҩаԥысуа аусурақәа анхдыркәшалак анаҩс, араҟа аус зуа атехника дәықәырҵоит араион егьырҭ ақыҭақәа рахь. Алиас Корсаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.